isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Josephine, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyub ubing ko ti agdengeg kadagiti drama iti radyo. Ket maragsakannak gaputamang ngeganmetten ita dito YouTube. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas a makagapo no apay a ginuranak ti kakaisuna nga anak ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay na, nagimas matanto'y binalon mo amasida, Roxanne. Siyempre Sir Jeffrey. Talaga ngamin anaimas nga gluto ni nanang ko. Huwag nga ron, kita mo, nagaduman ang tikinan ko. Iso nga rod akay kayat ko ti agbalon, ngam ti gumatang iti masida ijay kantin. Ngamin, adayo anaimas ti luto ni nanang ko. Ay wala, uray siyak matano bilang. Nagbalon ka, masiguradong pa'y analinis, ti pan nakaluto na. Kan, nasustansya pa ikunam sir. Wala, iso dya ko mas daw. No apay anasalun at ti panagbagpagim, Roxanne. Wen kat amok nga uray si kantumatan. Ngamin, kanayon ka nga ik-ikan iti balon ko, Sir Jeffrey. Wala niya. Amom, nagasat ka kininanang mo. Malaksid nga ipatpatig na ka. Nalaing pa'y ngagluto. Naku namon, Sir Jeffrey. No anyaman ti baligik ita. Dayta kat gapo amin ken kuana. Iso at talaga ang nagasatak kaninanang ko. Oh, Mari Josephine. Sa di mo tinagapuam? Si kamot gaya, Mari Perlita. Napanak nagpalingke. Ilutwak man ti anak ko iti paborito na asidaan. Iti kasta, maragsakan mo't asumangpot inton malam manipod iti trabaho na. Damag ko na promote ka no iti trabaho na. Kan, dakkel pay ka no ti sweldo na. Wen, Mare. Sang kaibagak nga rod ken kwa na nga agurnong para iti masakbayan. Nututuusan, kabailan na ti agbiag nga agmaymaysa. Agam kas laging gaita ket gasgastusan ken ilot-loto ang paylaan. Perlita, naragsakak iti kastengar aramidek para kini Roxanne. Ik ka nakakadimat laeng tunggal ag sweldo. Ketuan, jak nga rod kayat nga awaten. Angam ipilit na matnukwa. Iso akapilitan nga awatek matlaeng. Ngam kitde, ur-urno nga. Ay kat nasayat nga rod ano kastamare. Nasaya at taam mo na timang talyaw itinagapuan na. Sana kas kadagiti daduma dita. Masinso dalabasit kat nakalipat dan. Ato yan to order mo a perfume kantela, Roxanne. Agyaman ak, Ma'am Fiona. Awan anyaman na, Roxanne. Ang mabalin ka di, manang ko namlapan kanya. Ay saan ma'am? Nakababain mat. Girlfriend na katibos ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ma'am, tiyawag ko kan ka. Di ka kadiagdanan. Kanapagsaриtaan minday tabanag kini Fiona. Roxanne. Sir Jeffrey? Agpada kami ngamin kini Jeffrey, analag antirik nanakan ka.
Amumi ngamin, anasingpet kan mapagtalkan ka. Iso anapagnuman mi, nga uray saan da kaming awagan iti ma'am cancer. Ang May saan na pud no agayem, ti pangibilbilangan mi kang ka. Isu nga di ka nagkadkad. sige man laangan. Manang Fiona, Manong Jeffrey. Yun! Kasta. O, di nagpinta sa denggan. Ah? Aguray ka. Pangtadam nga iti in-order mo a perfume kan tela ginatang mo kanya. Ay, itad ko kanina nang ko, Manang Fiona. Ah, Kasangay na ka di? Saan, Manong? Kaya't ko lang nga ikan ititela kan bangbanglo. Mahilig ngamin nga agpadait itibado na. Iso dayta at tela tinapili. talagamat nga ipatpatag mo ti naman niya. Uwan Manang, ipatpatag kan dungdungwag. Nga oray saan nga iso tipudpud no nga inak. Ha? Ha? Kinsi titawan ko, idi tulungan kan inampun nak. Manipod idi, imbilang nakmatan kas pudpud no nga anak na. Impatag kan pinagadal nak. Kasta ka di? Nakasingsingpot matan no kasta. Husto ka Manang Fiona. Talaga na singpat ni Nanang. Iso akayat kumatasobadan ti kinasaya at na kanya. Apay, awan ka di pamilya na? Sigon kan kwa na, natay ka no ti asawa na iti sakit. Iso anabalo. Ada ka no may isang anak na, ng pimanaw. Di namatan na ibaga ti makagapo no apay. Ah, kasta gaya. Uwan Manong. Kaasimat nga rod ano kasta. Dayta siguro ti may sa ama kagapo, no apay ang nasursuro na kamatan nga impatag, kas pudpud no nga anak na. Bilib ako na talaga iti kinalaing mong agdait, Mari Perlita. Ay kat syempre mat amare. Komportable ak dito'y dinait mo. 100%. Agyaman akmare. Talaga akomportable ka. Ngamin, malaksid napintas ti pan nakadait na. Napintas pa iti tela na. Wan nga rod, Mare. Inted ni Roxanne dayto atela kanyak. In-order na kano iti girlfriend ti boss na. Kasta ka di. Napintas atela daytoy mare. Sigurado ang inginaan. Nanang! Yahoo! Adan ti anak ko, Mare. Umay ka dito'y silad ko, anak ko. Ada kami dito'y kini Antim Perlita. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak. Hello, Auntie Perlita. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, Mat Roxanne. Agmano ak, Auntie. Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, Auntie. Uwan balasang ko. Intulod ko nga minti impadait ni nanang mo abado na. No kasta, nalpasan ti impadait yo abado, nanang. Wan, anak ko. Nasayat mat nga rod Isunto ti usaramin ton bigat, nanang. Ha? Ne, apay, sa dino ti papanantain ton bigat, anak ko. Intamat agdate, nanang. Anya? Gimata kak ititiket ti paborito yo a singer. Mapantay to agboya ije plaza. Ha? Agasem man? Impadaitan na ka lang arutin iti badom. Ilibre na ka pa'y, mare. Kaya't kung amin, ngagbalin anaragsak ni nanang ko, Auntie. Talaga nagasat ti kumarek anangampun kan karok san balasang ko. Abak mo pa, iti pudpud no nga anak na. Abasta nang panaw kan nang lipat latan kan kwa na. Kalpasan dagiti sakripisyo nga inaramid na. Ay, basol kumutket di ti amin. Iso na aramid na ti kasyay. Aday ta kayo manan nanang. Agsangit kayo manan ako nak. Pasensya ka na, Mare. Ay, jak nalaplap dan tiniwat ko. Malagip ko lang amin. Ay, pasensya ka na, uway. Mari Perlita. Pustuhan, nanang. Awan ba, suliyo?
No adaman madi nga inaramid yun. Dayta kat gapo iti kalikagom yo, ama ikan iti nasayat, ama sakbayan ti anak yo. Husto ni Roxanne Josephine. Ba nag-amaawatan kumamit ti anak mo? No maamamok lang ti anak yo. Bagbagaak na ito Kat iparupak ken kwa na anagbidot iti inaramid na apanang panaw kada kayo, nanang. Anyay tayo ko na yung ay bagayo anyak. Jeffrey, Fiona. Papa, Kuha, papa. Kahit may kumanti agkalay sa akin ni Fiona. Kasta ka rin! Wan, papa. Ay, katata kayo na ito. Salak matkan nga kadkad. Agyawan na, papa. agyaman kami, Papa. Awanan niyaman na. At na kayo matan ito gusto tawan. Yan may isa, agpala kayo man. Nga na talaga na trabaho na. Nabayag na kamatan ng amo, Jeffrey. Sungawar nga rudan rason. Tapno sa anak ko manugot nga ikalay samtan ako. Oh, makitam. Kunak tumat ngamin kan ka saan nga kadkad ni Papa, Jeffrey. Ba nagapagyaman ako na, papa? Agam na eh. Di ka kam-kamal eh, Jeffrey. Pang-asim lang. Tad di mo lukwantan ako. Di mo ikan iti pagsakit ang tinakam na. Nawatam? Namnaman niyo dito, baba. Ika ni, ajak tupal daangan tanak niyo. Katagyaman ako na ya. Iti pamalubos yung agkalay sa kamin kini Fiona. Kaya tiyo, aninanang ko ti agcater iti kasaryo ko na manong Jeffrey? Juan Roxanne, nagustuhan mi nga min kini Fiona ti luto ni nanang mo. Maragsakan lakit din ni nanang. No ibagakken ko na ti may papan iti daytoy manong Jeffrey. Adamanen baro a customer mi. Ha? Uwan na. Sige, tay bagakken ko na apaman a makaawid ak manong. Anya nga tano, umay kami to agpasyar ka ni Fiona iti balayo. Iti kasta, amo mimot ni nanang mo. Ganun tapno, mapagsasaritaan tayo. Ti may papan kadagiti iluto na amakan inton kasarmi. Awan na, nasaysayat nga agpaiso no kasta manong Jeffrey. Isu ti boss ko nanang. Ti baro a customer yung nga ibagbaga ni manong Jeffrey. Jeffrey, si kakadinday ta, anak ko. Da kayo ti. Kaya ti asawan, ni manong Jeffrey ti anak yo anang panaw kada kayo nanang. Pinanawak. Kaputamin ang saan na ti kinataok. Imbabainak. Narugita klase ti babae na ito at tao. Roxanne. Jeffrey, anak ko. Amo ti Diyos, ajak nagayatan ti kasyay, anapasamak. Talagang amin nga awan ti sabali pa'y apamuspusan iti. Tapno mabiyag ta, kan maikan kay tinapintas sa masakbayan. Amumat nga ado pa'y ti utang tayo iti, gapo iti panagsakit day di tatang mo. Huston! Diya kung kaya tamang naganpay dagiti bagayo. Di mo bugbugkawan ni nanang manong Jeffrey. No di mo kabailan a respetuan, gapo iti inaramid na. Pumanaw ka na. Roxanne. Idaydayo. Respetuan kan ipagpatid ko ni nanang. Gapo ta isu ti makagapo, no apay anaragpat ko dagiti harapap ko iti biag. Isu ti makagapo, no apay anadaanak iti pamilya. Kat utang ko amin ken ko na, no anyaman ti adda kanyang ita. Kamong kati. Anarugita klase a babae tinangampon keng Roxanne. Jeffrey, anak ko. Nakababain tinarabid na. Imbabain na ti pamilya na. Agraman siyak nga anak na. Isot ti makagapo. No apay a pinanawak. No anyaman ti basol na nga ibang bagam. Panagkunak tay karon ng dayta, gapo iti kinasayaat na. Ang mga numas nakababain ka pa'y iti imaatang ti Diyos, manong Jeffrey. Anya,
Pudno analinis ti panagkitam iti bagim. Ngam di mo amo at alyawan tinagapuam. Awan utang mo anaimbag anak iti naganak mo. Isu asing ka ti mas nakababain manong Jeffrey. Awanan, pimanawan ni Jeffrey. Aging gagayam itakat kagura nagpailang. Kaano nakngata ang mapakawan ti anak ko? Kaano, Diyos ko? Lawlawagam ka di ti panunot na. Kat ipakaawat mo ti amin kan ko na. Gusto day ka na panagsang-sangit yung nanay. Impati nakmanin ti anak ko, Roxanne. Pinanawan nakmanin. Kasta unay ti pungtot na apimanaw. Jack laing pagarup ani manong Jeffrey gayam ti anak yu anang panaw kada kayo. Di mo kumaguraan ni Jeffrey, Roxanne. Awan basol na. Siyak ti aking basol iti amin. Minansaak ti kinatao na. Gapu iti panagtrabaho iti kas may sa GRO. Tapno at dalaang pangbiag ko kankuan na. Wen, ngam iti day jay. Nabayagan day tapasamak nanang. Nabayagan ang nagbalbaliw kayo. Nabayagan ang nangabarwanan kayo. Talaga kit di anak kit di pa nagpanpanunot na. Ipatpatag ko na iti anak ko, Roxanne. Nanang, Anyang at atirumbang nga aramidak. Tapno mapakawan nakmatan ni Jeffrey. naibagak matamin ang akayat ko nga ibagakan ko. Ikararag tayo langan iti Diyos. Asapay ko man, talawlawagan na ti panunot ni manong Jeffrey, nanang. Day tagayam ti makagapo, no apay analiday ka. Apay nagulbod ka kanyak, Jeffrey. Ti ko nam, ulila kan adamang. Saan matgayam, tapinanawam tinam. Sorry, Fiona. Numabalin. Kahit ko kumanalipatin namin na may papanitiday dyan tao. Kalpasan ti panang padakal, panang paadal, kan panang isakripisyo na iti amin para kan ka. Kasta ti aramidam. Among kari! Doon niya ti awag iti kastangaw galing. Jeffrey? Papa, awanan iti utang anay bagarakam. Awan asim iti ilam anagrigrigat tapno may kan nakalang iti napintas sa masakbayam. Pudno anarugit, tinagbali na trabaho na. Ngam, rubang na lang kuma, nga sika nga anak na ti umununa ang makaawat kan ko na. Ngamin, sika ti makagapo, no apay ngay naramid na ti kasgay. Ipatpatag na kaunay ti iram. Iso ngayon sakripiso na ti bagi, ken dayaw na para lang ken ka. Papa? Papa, Kasanon, no ibagak ken ka, nga itinaminsan, ket nagbalinak mo't ngagtatakaw, ha? Anya? pudno tinangag mo, Jeffrey. Saan laeng anaminsan? No di kat namin anon adaras. Aging ka anaduktalan nakyakin bagi iti grocery a pagtatakawak. Basit pa ni Fiona? Anda sakit kaya sa kawak. Awan trabahok. Agsangsangit iti ni Fiona gapu iti bisin. Iso ana panunot ko tinagtakaw. Natiliwan nakyakin bagi. Pagyamanak langan, kamputan na singpet taking kukuhay di na iya grocery. Imbes nga ipakulong na, saan? Tainted na dagiti tinakaw ko.
intulog na, aging ga iti balay me. Kat iti makita na apod no, dagiti imbagbagak. Naasyan kaniyak, kat tinulungan na. Iso nga inalanak ang nagtrabaho keng kuwana. Ngam iti oray na minsan, saan mi apinanawan kan imbain ni Papa. Ngamin, ipatpatag mi unay. Kat mamati kami asaan na matlaang anagayatan ti kastya nga inaramid na. Kang runaan iti amin, da kami ti makagapo, no apay anaramid na tinagtakaw. Ita, taamumon ti kinataok, Jeffrey. Ita taamumon ti palimod ti pamilyami. Panawam kadimot ti anak ko, akas iti inaramid mo, iti inam. Nanang. Jeffrey, anak ko. Pakawanan da ko mananang. Suhi, gapoy ti pananggurak ka na kayo itinaunday ang panawen. Jeffrey, anak ko. Gusto ni Roxanne, nanang. Nag-aramin kayo man, hindi sana nasaya at saan kayo arumbang at Renato iti kasiyay? Saan kayo kumapinanawan? Kan saan kayo kumarumbang a ginura? Ngamin, siyak ti magagapo. No apay anaramid yo ti kasiyay. Ay na, agyaman na, anak ko. Agyaman na, kiti pandakaawat mo. Ekarik, nanang. Saan na maulit pa iti kasiyay trato ka na kayo? Kasapay ko ma, tamapakawandag, Gusto nanang. na, anak ko. Awan rumbang ikidawam iti pamakawan. Maawatan ka, anak ko. Katagyaman, anak. Ngamin kalpasan tinaunday a panawan. Napakawan nagmatlangan. Ikarik, nanang. Saan kayo napaldangan pa? Ya kung saktan pa'y tilik na yun. Nanang. Nalaos ti ragsak ko gaputa nagunod ko matlaangan ti pamakawan ti kakaisuna nga anak ko. Makunak nga awanan dawatak pay ti Diyos. Ngamin nasaya at matan ti kasasaad ti anak ko kasta matan ni Roxanne. Agpadadan nga adaan pamilya ket makitak met ti kinaragsak da. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Josephine. Ken ka pagayam, Josephine. Pagyamanak unay ting kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. At datay pagsasao ako na naket awan tinaganak amang isagmak iti anak na. Kasmatlaeng iti kunadapay a mother's knows best. Ditay nga rodrumbang nga i-judge wenno husgaan dagiti naganak tayo babaan iti biddot wenno nagkamalianda iti kalabas. Pagyamanan tayo kit di ida, gaputan no awanda, awan tayo met dito'y abiyag. Alakastan pagayam Josephine, kat ulitak manen ti agyaman, iti ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. To'y pagayam yo, Freya Simsim, amang ibatbati iti naragsak, nagasat kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.